جميع مشايخنا، وخصوصا إلى روح سيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدي الشيخ عثمان المعدني، وإلى روح سيدي الشيخ عمر البنجري، وإلى روح سيدي الشيخ عبد الصمد المالباني، وإلى روح سيدي الشيخ نعيم البنتاني، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa Allah Ta'ala memberikan kita macam-macam nikmat, diberikan umur, diberikan sehat, diberikan hidayah, taufik, diberikan iman yang kuat, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kekuatan anggota badan kita, sehingga kita bisa sama-sama kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini adalah suatu kewajiban bagi kita, yang mana meninggalkannya dosa besar dan yang menggawinya adalah diberi pahala yang besar oleh Allah Ta'ala, yaitu kita tadi sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Kemudian kita setiap setelah selesai daripada salat maghrib membaca wiridan dan doa bersama, kita adakan majelis ilmu pengajian, yaitu membaca kitab Al-Umdatul Mardiyah fi Syu'abil Imaniyah, tentang cabang-cabang iman yang 77, yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala. Sudah membicarakan kita tentang murtad atau riddah, yang mana wajib kita memelihara keimanan kita, wajib kita tetap berjamaah. Jamaah itu adalah kumpulan yang mana disebut, walaupun satu orang, apabila dia itu orang Islam, disebut jamaah jua. Nah, semalam kita membicarakan ialah tentang riddah itu terbahagi kepada tiga bahagi. Riddah itu bahasa Arab, bahasa kitanya adalah murtad, keluar daripada agama Islam. Walaupun kelihatannya seperti orang Islam, babaju, bakupiah, misalnya batapih, macam-macam, tapi dia melakukan suatu kemurtatan yang mana dia dianggap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dianggap oleh syariat kita, dia telah keluar daripada agama. Yaitu di antaranya segala iktikad dalam hati. Napa semalam contohnya telah seperti kita ragu-ragu tentang sifat Allah, kada yakin Tuhan tu ada, kada yakin Tuhan tu kudrat, kada yakin Tuhan tu napa ngarannya hidup, segala nang mengetahui macam-macam, ragu-ragu, itu sudah terkeluar dia di dalam agama Islam. Kada boleh kita meraguakan sifat-sifat Allah Ta'ala yang 20 macam itu, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamu ta'ala binafsih, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar. Itu semuanya harus yakin bahwasanya itu adalah memang sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib Tuhan bersifat wujud, ada, qidam artinya sedia, arti sedia tu ada tadahulu sudah, kadada didahului adam, artinya kadada didahului kadada, terus menerus ada. Baqa, kekal. Nah, itu wajib di dalam hati kita. Atau bimbang atas kanabian para nabi-nabi, ragu-ragu nabi nang 25 tu iya jangan nabi buhannya tu jar misalnya, kada boleh kita. Nah, walaupun luarnya sembahyang, walaupun luarnya ibadah, tapi di dalamnya ada keraguan-keraguan tentang sifat Allah, tentang Nabi Muhammad, nabi-nabi Ibrahim, Nabi Adam, Nabi Idris. Satu nabi haja kita kada percaya, itu sudah menggugurkan keimanan kita. Atau ragu-ragu lawan Al-Quran, sekalipun satu kalimat, apalagi saayatan, apalagi sasurahan, kada percaya inya lawan surah itu bahwasanya firman Allah Ta'ala. Nah, itu menggugurakan keimanan di dalam hati. Atau ragu-ragu inya lawan siksa kubur. Nah, nya kada apa jua aja mun urang maksiat tu mun sudah mati jadi tanah ai. Kada ada apa-apa, mana ada disiksa aja misalnya. Nah, kada percaya inya bahwasanya bila urang nang ahlul maksiat mati kada bertaubat, kaina dikubur itu kada apa-apa jua aja nya. Kada ada malaikat Izrail, Munkar segala nang dikisahkan tu aja belum tentu jua kaya itu jarnya. Gurunya gin kada usah masuk kubur jua lagi jarnya. Nah, itu menghilangkan keimanan, meruntuhakan iman. Nah, ya, kita percaya kalau wajib beriman apa ya? Percaya kepada segala qada dan qadar. Kemudian percaya kepada hari kiamat. Hari kiamat itu tuh di antara kiamat adalah mati itu kiamat sudah. Kiamat sugra ngarannya, kiamat nang halus, kamatian tah. Nah, balasan-balasan, pahala-pahala, amal jariah, jurang macam-macam. Baik nang baik kita percaya jua, adapun siksa percaya jua. Nah, jakanya jar Nabi itulah didangarakan Tuhan siksa kubur tuh. Kita nang mendangar sekali mamukul malakal maut, Munkar Nakir sekali mamukul tuh, itu mati kita nang mendangar, saking nyaringnya bunyinya pukulannya tadi tuh. Cuma kita kada didangarakan Tuhan. Jakanya didangarakan, matian barataan kita. Apalagi nang rumah di higa kuburan, rumah di higa alkah misalnya, di situ nang mati itu nang babau masih bakas minum Baygon, bakas minum khamar, bakas malem misalnya. Hah. Pukuli malaikat misalnya kada bataubat nih, mati di atas paha, paha urang, lain paha bininya kada, paha bini urang ha pulang. Nah, mati di situ inya, mati maksiat ngarannya, inya mesti disiksa amun napa ngarannya kada bataubat lawan Allah. Wajib kita itu yakin nang kaya itu tuh. Bila ragu-ragu, itu menggugurkan keimanan. Ragu-ragu lawan surga, ragu-ragu lawan neraka, atau menghalalkan apa-apa yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi itu riddah, murtad secara i'tikad. Rusak akidahnya, rusak imannya di dalam hati, dan itu dianggap adalah murtad. Walaupun dia bapakaian, babaju, bakawanan, kakawanan urang Islam. Bahayanya murtad itu, pian, urang nang riddah ini, segala amaliyahnya nang dahulu-dahulunya tuh hangus. Han, artinya apa ya? Kada diterima Tuhan, hancur barataan. Nah, itu nang mun kita nih sembarangan keyakinan-keyakinan di hati tadi tuh. Kemudian kalau nang jelas ada jua ngarannya murtad secara perbuatan anggota badan. Ini jelas kelihatan. Seperti napa? Sujud kepada berhala, sujud lawan pohon, sujud lawan matahari. Bila subuh timbul matahari, barataan buhan Jepang tu ya lah. Nah, buhan Jepang tu nya bila matahari timbulnya ibadahnya situ tuh. Sore hari ya pulang inya. Matahari handak tinggalam tu ditulakakannya pulang. Mun bahari kita nang urang maandak pisang, maandak nang cincin, maandak manapakah di mana, di bawah pohon. Datu, oh datu, jangan diganggu lah. Cucumu handak bausaha di sini tuh, cincin segala urut di pisang makan nah situ jar. Nah, itu kalau inya mayakini di situ ada hantu, datunya tadi itu, nah, rusak keyakinannya sudah. Nah, tauhidnya rusak. Minta tolong lawan datu tadi itu. Sang Hyang Atak, Sang Hyang Atik, Sang Hyang Maharaja Pati, Uput Asli Basari. Macam-macam ai bacaannya ada misalnya nang maandaki tadi itu. Basi aja di situ kada ada yang memakannya misalnya. Nah, itu kada boleh. Keyakinannya terubah sudah. Ada jua dan murtad secara ucapan. Nah, ini pulang bahaya jua. Seperti Kita dianggap oleh syariat murtad, dianggap orang tu kaluar daripada agama. Nah, itu nang sembahyang, nang menyembah berhala tu nyata sudah ja. Asalnya dulu ke masigit ja, wahini ampih sudah ja. Itu nyata, tu anggota badan. Cuma ada pamandiran kita, ada ucapan-ucapan kita nang keluar daripada agama Islam. Misalnya, menghina segala ibadah yang diwajibkan oleh Allah dan Rasulnya. Menghina ibadah zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Apa sembahyang ja ngintu ja. Meluasi luang burit haja. Kadada urangnya jua nang disambahnya ja. Nih Tuhan tu di dalam hati sudah. Napa sembahyang malapahi awak haja. Nah, mahina inya ibadah bahaji jar. Nah, mangulilingi nang tuh Baitullah. Tuhan kah di situ badiam jar. Nah, manyambati urang nang bahaji, nang tawaf, nang ini macam-macam. Kulihat semalam waktu aku baumrah ja batu wara ai ngintu hajar. Sini kan kawa maulah tuh di asrama haji itu ada. Nah, buang duit pian bahaji itu umrah tuh ja. Innalillah. Itu ucapannya seperti itu manggugurakan imannya. Murtad secara batinnya, murtad sudah itu dah. Antar ka Ikatani situ aja tuh. Ada kuburan nang bubuhan orang sebelah situ tuh ada situ. Nah. Misalnya tuh kenapa yuk? Karena rusak keyakinannya sudah. Orang beribadah disariki, dihinanya macam-macam. Ibadah nang wajib terutama nih, nang diwajibakan Allah dan Rasulnya. Nabi mewajibakan, Allah Ta'ala mewajibakan. Contohnya ya nang rukun Islam nang lima tuh. Nah, jadi dirimihakannya sakalinya orang beribadah, orang puasa, padahalnya malapa-lapari parut wara. Udah tentu jua masuk surga aja pian jar. Pik makan. Nah, kita nang puasa tuh han. Ya Allah, mun nang ada nang marimihakan nang kaya itu tuh misalnya tuh lah. Bujur jua lih jar. Nah, ya jua tuh sama jua. Membujurakan sakalinya. Nah, gawian seperti itu bukan gawian, ucapan di muntungnya tuh membahayakan imannya. Cepat, dah boleh ikam begitu. Bertobat, baca syahadat. Bila ada orang nang baucap macam-macam tuh, ayo ikam bertobat. Kaya apa bertobatnya? Baca syahadat. Karena orang nang ucapan seperti itu sudah mengeluarkan diri pada Islam. Lalu inya berubah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Islam pulang, cuma ujar ulama kita, bila inya bamurtad itu tuh hancur amalannya terdahulu sudah. Dari nol ya Pak ya, dari nol pulang bahasa. Nah, sayangnya tuh. Nah, jadi hati-hati jua kita. Saurang sudah kada ke masigit, sudah kada ke langgar, manyambati urang nang sembahyang di langgar pulang. Saurang sudah kada mengaji, sudah ya Allah, nyambati urang pulang. Kemanaan buhannya laluan, buhan surga tu jar, pina bakupiahannya, bibiniannya pina babungkan aja. Situ pang kamana buhan neraka itu jua nah. Misalnya tuh han, urang nih pengajian, urang sembahyangan, tulakan, disambati, dihina misalnya, ibadahnya tuh dihinanya, urangnya dihinanya, membahayakan itu kalimatnya. Bahaya ngarannya. Nah. Ya kita kada tahu pang ya Allah, apa ngarannya nih, secara zahirnya nih, cuma ucapannya itu menyebabkan dia telah keluar daripada agama Islam, ngarannya murtad. Nah. Menghina orang alim. Menghina orang alim. Bubuhan nang dai, bubuhan nang wali-wali, bubuhan habib-habib misalnya. Ini jangan dihina orang. Menghina orang alim ini sama menghina Nabi Muhammad. Kenapa ya? Karena jar Nabi, al ulama warasatul anbiya. Ulama-ulama itu mewarisi nabi-nabi, khususnya mewarisi Nabi Muhammad. Bahkan ada riwayat hadis ya Nabi kita, al ulama'u ummati, ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israel. Ulama-ulama umatku itu nang kaya nabi Bani Israel. Nabi Bani Israel itu wilayahnya masing-masing. Jaka kita wahini itulah di Gambut ada nabinya, bahari tuh. Di Ulin ada, di Gunung Manggis ada. Nah, ulama-ulama kita pang kaya itu jua. Di Amuntai ada, di Barabai ada, di Kandangan ada, di Rantau ada nang ulama-ulama nang bujur-bujur alim tadi. Martapura ada, Banjarbaru ada misalnya, Banjarmasin ada. Nah, nabi-nabi bahari itu kayak itu tuh. Masing-masing di sini ada nabinya, sana ada nabinya jua. Nah, makanya bila kita menghina orang alim ini bahaya. Dia telah menghina, napa ya, orang nang disayangi oleh Allah, orang nang menjadi penyebab ajaran Allah dilaksanakan di muka bumi. Siapa nang menyebabkan dia jadi orang sembahyangan tuh, jadi orang puasaan, jadi orang tarawihan rame, jadi orang nang zuhur orang bang, asar orang bang, karena di situ ada orang alim. Coba kada ada orang alimnya. Ya, nak? Matian guru-guru kita sudah. Makanya Nabi kita, perumpamaan orang alim itu seperti bintang-bintang nang ada di laut, nang ada di laut, nang ada di langit. Amun bintang ini ada, insya Allah barataan nyaman berjalan. Sakirip-kiripnya bintang tuh, ya lah, lawan banding lawan lilin, nyarak bintang jua. Insya Allah kita tuh kada betah taranjah lubak macam-macam, ada aja, apalagi bulan makinnya, ini bintang aja Nabi kita. Manarangi, nyaman, ada betakun, ada masalah, guru kayapa hukumnya ini guru, guru ulun guru bamawian bini ulun, ulun suruh bulik tuh termasuk cerai kah kada kah? Nah ada, tapi amun kadada gurunya, taranjah lubak tarus, tiang listrik kan diranjahnya. Bahasa Banjarnya kada balampu hidup kita. Maka bila sudah kadada orang alim, bingung umat ini jar Nabi kita. Wahini kita nih, ya Allah. Zaman wahini nih, terserah urang ai urang negara kita. Nah, kadada fatwa urang alim ini diambil Tuhan, nang karas-karasnya diambil Tuhan sudah, nang alim-alim diambil Tuhan sudah. Tinggal nang ulama nang karicikan aja lagi. Mun dari bahasa kitanya tuh nang ragu-ragu masih, jawaban tuh kada memuasakan banar. Kita hina misalnya orang alim nih. Nah, itu sama dengan menghina orang-orang nang disayangi oleh Allah. Nah, menghina orang alim ini di dalam kitab Sulamit Taufik disebutkan termasuk asbab orang tuh bisa jadi murtad. Nah, orang nang maajar, ya kan, maajarin apa aja, kitab napa ngintu jar. Kalau kitapan gin jar, dosa gin jar macam-macam. Nah, kada boleh kita menyambat-nyambat. Jadi beingat muntung kita nang ini. Ya kalau apalagi orang tuh beilmu sudah, orang tuh rajin pengajian sudah. Nah, jaga lagi sudah. Jangan sampai kita seperti orang jahil, seperti orang nang kada beilmu misalnya. Kenapa ya? Muntung kita kada hati-hati. Nah, nya muntung nang ini nih bisa jadi pahala, bisa jadi dosa. Nah, intinya jangan menghina orang-orang alim, jangan menghina perguruan, jangan menghina apa, habib-habib misalnya. Gitu. Kemudian di antaranya lagi murtad secara lisan nih, secara ucapan nih, menghina janji-janji Allah dan Rasulnya yang disampaikan oleh para ulama. Jadi ujar Nabi, barang siapa membaca Waqiah setiap malam, kada pacangan pakir salama-lamanya. Bah, bujur ja kah jar. Aku pang membaca Yasin, Waqiah saban malam kada ada sugih-sugih lagi jar. Nah, jadi inya menghina janji-janji, kada mungkin, kada dustai sidin nah kalunya. Nah, kada boleh kita nih janji-janji Nabi, janji-janji Allah Ta'ala nang sudah dijanjiakan. Contoh lah hadis Nabi nih lah. Ujar Nabi nih, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa haffathumul malaikah." Tidak ada dari satu kumpulan yang mana mereka itu berkumpul di rumah Allah, langgar kah, masjid kah, napa haja tempat itu bila kita jadikan itu kumpulan, napa ngarannya, dibaca situ ayat-ayat Allah, baca Yasin kah, baca napa Waqiah kah, baca Tabarak kah, atau kita balalajaran ilmu agama nih. Ujar Nabi napa? Bila kita nih bakumpul, ya kah, di rumah Allah Ta'ala, termasuk rumah Allah Ta'ala nih, Langgar, masjid. Rumah bila inya disambahyangi, tempat sembahyang kita tuh, itu termasuk adalah rumah Allah Ta'ala jua, di mana kita diisi ibadah situ. Maka ujar Nabi kita akan diliputi oleh bubuhan malaikat. Wa nazal alaihimus sakinah, Allah berikan ketenangan di situ. Wa ghasyiathumur rahmah, Allah Ta'ala napa ngarannya liputi dengan kasih sayang. Nah, jadi kita bila urang tuh bakumpulan di dalam majelis, dalam masjid, dalam langgar, babacaan situ, pangajian situ, maka diliputi malaikat kita, disayangi Allah. Maka bila sudah malaikat itu meliputi kita, malaikat ini tugasnya di antaranya melindungi kita daripada segala macam-macam. Hah, kada inya ah jar. Ada malaikatnya. Biar bakumpulan, jaga jarak. Kalau-kalau ada situ Siti Corona. Jar guru, malaikat jar Nabi sudah ada di situ. Tempat nang paling berkah sudah, tempat nang paling mulia ya langgar masjid itu sudah. Urang bila masuk ke langgar, masuk ke masjid, itu berarti menjadi tamu Allah Ta'ala. Siap jar Tuhan, apa handak pian, apa, ayo makan teh, minum kopi, apa-apa. Itu kalau bila kita bailang ke rumah orang tuh, kita gan bila ada orang bailang, napa aja kita, jangan bulik dulu. Makanan, paling kada minum, paling kada wadai untuk barang disangaakan. Atau guguduh kaya Allah. Amun Allah Ta'ala beisi rumah kan rumah Tuhan, Baitullah ngarannya. Nah, maka wajar, berhak Allah Ta'ala memuliakan kita. Kada mungkin Tuhan mandaki jar Tuhan, ikam ke rumahku awas, ikam awas. Pacangan mun kada bemasker. Amun kada hati-hati ikam kuandaki penyakit. Kada mungkin nang kaya itu. Kan urang bailang nih kita, bailang nih lima kali sehari, Tuhan hiau nih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, itu panggilan itu hakikatnya Allah nang mahiau. Ayo ke rumahku, ke rumahku, ambil, bebagi nah, bebagi duit nah, bagi. Jaka istilah bahasa kitanya kaya itu. Bagi rahmat Tuhan di rumahnya. Datang kita. Iya udah aku datang ya, hati-hati. Hati-hati di rumah Tuhan. Kalau ada penyakit ya, tersinggung ampunnya. Hati-hati situ ikam. Kalau-kalau ada napa kah situ ja. Uma jar Tuhan kada percaya kaya ikam. Kaya apa lagi lain mun kada percaya lawan aku nih jar Tuhan, lawan siapa lagi? Nah, kaya itu tuh istilahnya tuh ya Allah. Istilahnya tuh, ini terserah kita ya lagi ya Allah, jangan tersinggung nama masker lah, jangan tersinggung. Kada boleh tersinggung. Nah, ya Allah, pian ke rumah ulun misalnya lah. Assalamualaikum, assalamualaikum gitu. Jadi ulun, waalaikumsalam, masuk, masuk. Minum, minum. Anu napa? Anu bau napa rumah ulun ni jaka? Bau tahi sapi kah? Bau napa ya? Ndai, napa maka pian betutup tah? Ya. Nah, nyawa. Nah, paling kada urang mun kada managur jua. Napa ya bau napa ya umanya, cari pang, tikus kah mati napa ya leh? Kada ada mancium pang. Tapi itu nah tamu kita tuh nah. Tamu kita napa pina betutup muntung. Jangan tersinggung lain aja, kada boleh tersinggung jua nih. Ini cuma kisah aja nih ya, kalau kita supaya yakin kaya itu, nah kada boleh kita menghina janji-janji Allah kaya itu aja. Kada boleh menghina janji Rasulullah kaya itu. Hah? Jadi bila Tuhan memadahakan, Nabi memadahakan, apa contohnya? Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang beriman, diwajibkan kamu berpuasa ini, ujungnya kamu akan jadi orang nang takwa jar Tuhan. Mana ada orang nang puasa tuh bertakwa? Tuh banyaknya orang puasa masih hai nakal-nakal, masih hai ini-ini. Jangan kaya itu kita. Yakini aja lagi sudah. Bila Allah berfirman, yakini. Nabi Muhammad memadahkan, yakin-yakin aja lagi sudah. Siapa lagi? Daripada nang berdua tuh nang dipercayai, aku aja Imam Malik, amun nang lain bisa berdusta, mun guru si anu bisa berdusta. Tapi kalau nang di dalam kubur ini nang bepander, ini kada bakal berdusta. Siapa yo? Ni sidin bepander lawan di hadapan kubur Nabi. Nang lain aku kada percaya, bisa haja si anu bepander bisa kada, tapi mun nang ini nang bepander ja, nang ini ni maksudnya kubur Nabi. Kalau Nabi Muhammad nang bepander, dah percaya aja kita sudah. Yakini aja lagi sudah itu sudah. Nah, itu jadi kita wajib tuh meyakini nang kaya itu. Cuma ya tadi karena kita ini artinya janji-janji dunia lebih besar di telinga kita daripada janji Nabi dan Rasul, kada wani kita. Apalagi siarannya saban hari orang. Tulisannya di mana-mana ada. Jadi kita kada tapi yakin lagi, astaga. Seorang ini membawa juga persiapan juga ya kalau Nah, amun kada kaya itu apalagi nah ya tadi. Amun di Malaysia aja denda. Denda bila kada bamasker ni denda berapa? 3,5 juta. Saking takutannya tuh pemerintahnya tuh. Nah, jadi ya kada kawa kita, keyakinan kita lawan manusia lebih lagi. Nah, lebih daripada nang keyakinan kita lawan Allah Ta'ala, masing-masing keimanan kita aja. Keimanan kita, padahal ya jauh itulah ada di guru kami tuh. Dokter, ya Allah, dokter nih, ahli jantung, tugasnya jantung aja. Dokter ahli nang behingusan, tugasnya behingusan aja. Bila sudah ka langgar, ke masjid ini kita bisi aturan sudah. Masuk, jangan kada boleh bersandal. Masuk di situ, istau, istau, jar Nabi. Ratakan saf, tuh aturan kita tuh Allah maatur badahulu sudah. Jangan tapi macam-macam lagi itu sudah. Cuma kadang-kadang tuh urang nang kada ahlinya masuk jua ka langgar, masuk jua umpat beperaturan situ. Akhirnya kacau kita barataan tadi itu. Umpat jua maaturakan, nang kada ahli agama umpat jua. Nah, sehingga makanya kenapa sebab kaya itu ya? Jadi urang-urang wani nang kaya itu. Karena ulama-ulama kita sudah banyak nang matian. Nang didangarakan urang tuh banyak nang matian sudah. Sehingga kita, amun guru ngini aku kada percaya aja. Amun ustaz si anu aku kada anu aja. Siapa nang pian percaya? Maninggal urangnya sudah jar. Nah, jadi makanya kita sayangi, kita jaga bujur-bujur. Jangan sampai kita menghina urang alim, menghina janji-janji Allah, janji Rasulullah yang disampaikan oleh para ulama. Nya ulama nang paling tahu dengan ayat-ayat Allah Ta'ala, dengan janji Nabi Muhammad tuh. Amun kita nang kada ulama, kita kada wani, kada tahu kita. Dan banyak lagi yang lainnya. Maka kalau handak yang lebih banyak, bukalah kitab Sulamut Taufik. Nah, ada kitab khusus. Di situ ada bab tentang masalah penyebab-penyebab urang nang bisa murtad. Maka apabila terjadi segala asbab riddah itu terhadap seseorang, maka yang wajib dikerjakannya adalah segera kembali kepada Islam, yaitu dengan mengucap dua kalimat syahadat. Bila ada urang nang meremehkan ulama, bila ada urang nang mahina-hina pekerjaan nang diwajibakan Allah, bila ada urang nang mahina janji-janji Allah, dah boleh pian kaya itu, betobat pian. Kaya apa betobatnya? Baca syahadat. Bujur-bujur baca syahadat. Babulik pulang baislam, bahasa, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, dah. Maka dia kembali kepada agama Islam. Nah, itu cara bertaubat daripada urang nang manggawi gawian nang murtad. Dan bercabut daripada segala hal yang membawa kepada murtad. Aku mulai hari ini ampih, sudah kada lagi basasambat macam-macam, kada lagi mahina Nabi, kada lagi mahina ini, kada lagi sudah ini, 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 nang kada bagusnya tuh. Nah, itu ngarannya taubatnya. Kemudian dan wajib atasnya menyesali perbuatannya dan membayar segala keluputannya yang diwajibkan kepadanya di waktu murtadnya. Misalnya inya mulai bulan Sya'ban murtad sampai imbah raya Idul Fitri. Nah, berarti dia pas imbah raya ampih, menyesal inya, maka inya wajib bayar puasa Ramadan. Sabulanan wajib dia bayar. Yang kedua, sambahyangnya zuhur, asar, maghrib, isya, subuh wajib dibayarinya. Nah, itu hukuman urang nang murtad. Lah, kalau urang hanyar masuk Islam, ya Allah, imbah hari raya Idul Fitri masuk Islam misalnya inya, pian kada sempat, pian kada puasa sumalam tu leh jar. Inggih, karena ulun belum masuk Islam lagi. Wajib pian bayar. Nah, kada. Dah inya mulai awalnya. Jadi mulai imbah hari raya misalnya, aku aja masuk Islam kaina gin imbah hari raya aja gin jar. Nah, kada puasa inya, ya tasarah aja, kita kada memaksa itu jua, ya Allah. Kada apa. Tapi kalau kita orang Islam, imbah Islam sudah pas bemurtad misalnya, maka selama dia murtad itu segala kewajiban-kewajibannya wajib dibayarinya. Wajib dibayarinya. Nah, bukan hanya itu saja itulah, artinya apa ya? Yang sayangnya itu pian amalan kita, pahala sembahyang kita, pahala puasa kita nang dahulu berapa puluh tahun kita sudah puasa, berapa puluh tahun kita sembahyang, itu dihancur oleh Allah Ta'ala. Nah, dari nol pulang beramal kita. Sayangnya manusia babaya baamal ya Allah, garing, innalillah, nah sekitarnya bisa amal kita. Maka handak masuk surga ya Allah, maka handak selamat di akhirat nih. Nah, itu jadi kita kuatakan iman kita, jangan berubah. Sembahyang digawi zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nya perintah Allah Ta'ala tuh pian bagi nang wajib-wajib tuh lah kada banyak kada. Ya lah, sembahyang lima kali aja sehari semalaman. Kawa aja dan kada saban jam jua sembahyang, subuh dua rakaat aja, zuhur ampat rakaat aja, asar ampat rakaat, maghrib, isya selesai, guring lagi sudah. Isuk bila hidup pulang. Subuh hidup ya Allah pulang. Kali orang nang ya apa, assalatu wassalam ya arhamar rahimin, bangun mata bekijip, entah talinga mendangar orang bang, orang baca ya ya qayyum, langsung aja di hati baca Allahumma barik lana, bukan apa, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah, Allah mahidupakan aku pulang. Nah, mulai ngitu pulang kita salat, as-salatu khairum minan naum. Nah, mandi, beudu pulang biasa, alhamdulillah. Sembahyang pulang kita dua rakaat aja sembahyangnya tuh. Subuh aku jar Tuhan kada banyak-banyak minta. Dua aja nang wajib subuh tuh. Terserah ai nang sunah-sunahnya menggawi. Cuma aku minta nang wajibnya dua aja. Semua tadi kita sembahyang dua rakaat tuh. Lawas mula limping ah kalau ya Allah. Kecuali surah Sajadah ayatnya terpanjang sedikit. Nah, kadang-kadang mun ayatnya pina panjang, kada hakun sembahyang, pindah ka cari imam nang handap aja. Nah, imamnya hafiz Quran ya lah, maghrib setengah juz, isya sejuz, subuh sejuz. Tuh orangnya ngintu-ngintu aja tuh orang. Nang lainnya bulikan berataan sudah. Nah, aku aja nang mun nang pacangan juz-juz nang kaya ini nih, baik nang ka langgar sebelah sana tuh kuliah aja. Kuliah, qul huwallah, kuliah, qul huwallah, itu pang sudah, imamnya ngintu aja nang hafal. Nah, banyak tuh orangnya. Ya, kita tarawihan tuh ya Allah, bila imamnya pina lah jadwal pina panang-panang panjang. Lalu kada tarawih itu pindah ke melanggar mana kah, masjid mana kah. Takana imamnya nang laju, wah, hibak orangnya. Nah, cuma nang kasihan nang laju-laju tuh kai nang tas anu, nah, bilang garikupan nih tuhut sidin. Bibinian bilang nang dua kali, tiga kali beudu, batal tarus. Tus, takantut, bila salam, tus, takantut pulang. Nah, pemunang nang gancang gasnya macam-macamnya. Munang anum nih katuju ai. Nah, jadi nang suruhan Tuhan nih, satahun sakali puasa ya Allah. Asal sampurna aja kita manggawi sembahyang tuh lah. Puasa sampurna ya Allah, bazakat sampurna, munnya ada duit haji sampurna, kada ada yang sunahnya. Nah, salamat aja kita di akhirat tuh. Amun handak tinggi derajat ya nang sunah-sunah tadi tuh. Nah, kada banyak kada nang digawi ya Allah. Tapi amun kita ah jalapahnya kaya ini beagama Islam nih lah aja. Sembahyang, ini zuhur sembahyang, asar, karena kita merasa beban tadi tuh lah. Merasa beban padahal jaka dinikmati kaya kita makan tuh han. Makan tuh bila parut lapar kalo. Ada lah pian nang bila parut lapar tuh misalnya wajib makan ja. Kada jua ja, pokoknya bila sudah anu, lalu dengan sendirinya pian lalu membasuh baras saya itu. Sudah jadi amalian, amalah, amaliyah sudah. Bila malam Jumat ya lah baca Yasin, kada disuruh lagi tuh baca surang. Kada perlu lagi pian membaca padil, baca Yasin apa ini kada lagi sudah. Langsung membaca Yasin. Nah, jadi ibadah tuh jakanya kita keperluan, jadi keperluan kita sudah kada berat lagi. Tapi karena ini masih jadi beban, kewajiban, lalu wajib pang, kada wajib kan sembahyang aku jar. Bila datang anu zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, zuhur pulang lih kada karasaan jar. Hah, jangan guring ha dulu aja. Nah, jadi kita jadikan keperluan ibadah tuh bukan kewajiban kita ya, walaupun wajib, tapi jadi keperluan kita sudah. Nah, itu. Kemudian, dan tiada diterima segala amal ibadahnya kecuali ia kembali kepada Islam. Nah, segala gawian-gawiannya itu kada diterima Tuhan kecuali inya masuk Islam. Misalnya tuh lah orang nang non muslim nih, ya Allah. Dulu, dari dulu waktu di Darul Ilmi itu pian panti asuhan tuh, jadi satrak datang orang beri baras. Buhan Cina nih beri baras. Pak Ustadz ya mau nyumbang beras ya. Ujarku satrak beri beras gasan sekolahan pesantren. Jadi jar kawan, Berpahala lah gitu lah, masuk surga lah inya lah kira-kira. Jakanya Islam tuh, baganal banar pahalanya. Tapi berhubung kada Islam, berhubungnya masih beragama macam-macam, Tuhan kada menerima. Ya lah, kuncinya nih kadada nah, kuncinya nih nah, kuncinya Islam dulu. Ada kita nih alhamdulillah sudah ada kunci sudah. Kuncinya ada beisi. Tinggal buka aja lagi. Ada urang tadi kuncinya kada beisi. Nah, mahibaki wara. Hibak banyak cuma batanaman banyak cuma bepagar. Tanaman saurang nih banyak nah beisi rambutan macam. Cuma pun siapa tuh? Jadi jar Tuhan pun ikam. Ulun handak masuk. Jadi mana jar Tuhan ikam? Pintu gerbangnya bekunci, ada kuncinya, mana kuncinya? Nah, kadada kuncinya, buruk wara ai. Limau segala nang semangka macam-macam di kabun tadi itu. Nah, kuncinya tuh la ilaha illallah. Nah, ya lah. Miftahul jannah la ilaha illallah. Kunci surga tuh la ilaha illallah. Kita ada sudah la ilaha illallah tuh sudah. Nah, itu. Jadi untungnya kita tuh nah, kayak itu tuh. Dan seandainya ia masuk, dan seandainya ia sudah menikah, maka tidak sah nikahnya dan tidak halal sembelihannya, dan ia tidak mendapat hak warisan, dan jika ia mati dalam keadaan murtad, maka ia tidak boleh disalatkan, dimandikan, kada boleh jua, dan tidak boleh dikuburkan di pakuburan orang Islam. Nah, ini bahayanya orang murtad nih. Aku jar nang laki, ah, aku manyai, mulai hari ini kada aku lagi sembahyang sudah. Kada sugih-sugih jua sembahyang. Kada banaik jua kita sudah, kaini-kaini haja hidup. Tuhan kada paham-paham jua jar. Nah, seketika itu, oh abahnya kada boleh pian kaya itu. Napa dasar bujur jua jar abahnya, apa kita ni kaya ini, aku ampih sudah, sarah ikam ai lagi jar. Nah, mulai saat itu jua, napa ya, inya ni asalnya dua laki bini terpasah, terlepas sudah. Ampih jadi bininya. Lakinya ni ampih jadi lakinya sudah. Tapacul. Karena orang Islam ni kan sama orang Islam ya lah. Kada boleh nah, anu, mun sudah berubah, kada boleh lagi. Nah, walaupun secara etikatnya kada boleh. Nikahnya kada sah, langsung tercerai hari itu jua. Dan tidak halal sembelihannya, sembelihannya kada boleh dimakan lagi sudah. Kemudian pulang mun abahnya mati, inya kada dapat warisan. Padahal dapat warisan, tapi karena balain, ah, sudah, kada boleh lagi dapat. Munnya meninggal pulang mati nih, kada boleh disambahyangkan, kada boleh dimandikan, kada boleh dikuburakan di pakuburan orang Islam. Nah, itu. Itu hukum syariat kita tuh nang kaya itu. Jadi jangan kita sampai meremehkan bab murtad ini. Hati-hati kita suara pandiran kita. Kenapa ya? Itu hukumannya tadi. Babini, harau kita mun kada malapas jua bazinah lain pada agama. Makinnya ya lah, lain pada agama, makinnya kada boleh. Ada kalau artis nang siapa tuh nang badua, nang mulai sampai wahini baanak bacucu masih haja sidin kawin. Aku cinta ja sidin. Kalau kami kawin, kami bakalahi tarus, kena ada cerainya ngalih. Jadi kada, jadi berumah tangga cuma lain agama tadi itu. Islam biniannya, lakiannya misalnya kada kaya itu kah, atau sebaliknya kah? Nah, selama itu tuh dalam hukum agama Islam kita bazina, anaknya anak zina. Nah, kada boleh tuh, warisan kada boleh. Amunnya biasa anak bibinian, abahnya tuh kada boleh mangawinakan. Ya lain anaknya. Lain anaknya, nang ngaran anak saurang itu, aku terima menikahi Siti Salamah binti Haji Abdul Ghaffar seperangkat alat mandulang tunai. Sah jar anu nih jar, ujar nang pang, ujar saksi. Nah, sah, hanyar malamnya, siangnya, atau nang 2-3 hari kemudian gotong royong ya Allah misalnya nih. Saminggu 2,5 bulan kemudian umanya, aja. Nah, periksa ke dokter, positif bu ai pian hamil aja. Nah, itu anak kita asli. Nang tadi itu, nang beulah tadi, nang kada bakakawinan tadi itu, itu lain. Nang ngalih itu pian baanak bibinian, pas baanak binian. Jadi jar pengulu, mana abahnya jar, ulun abahnya jar. Kita kada mirip nih jar. Nah, jadi jar nang bini kadang-kadang pin kini lah bisa ulun bisa pang takuni urang tuh, urang bepadah tuh. Nang laki nang ini ulun anu abahnya aja. Tapi nang bini tahu kan, nang bini nang merasaakan. Nangis nang bini datang. Kayapa ya guru lah jar, anak ulun ni saminggu lagi pangantinan, benikahan. Mun kada bepadah, kada sah kalu nikahnya nih. Mun abahnya menikahkan kada sah jua. Kenapa ya lain abahnya ini? Inya badahulu GBHN, gawi badahulu hanyar nikah. Mbah sudah jadi, ya Allah sudah. Nah, lalu hanyar dinikahinya. Lain abahnya itu. Lain abahnya. Lalu abahnya nih, siapa abahnya jar pangulu? Ulun jar. Nah, mamanya nang ini bingung. Soalnya tahu nang mamanya nang ini rajin pangajian. Kayapa ya guru lah jar. Padah pian nya aku. Jadi guru aja laki ulun tu anu manikahi ulun tu imbah sudah ulun beisi sudah. Ulun beisi 3 bulan kah beisi, nikahinya bertanggung jawab nih. Nah, jadi kita kada boleh itu, kada boleh misalnya anu. Nah, bepadah pian wan laki pian. Maka anak nih abah, abah, abah ai nya. Nah, padahi, panggil pang abah laki pang ya. Pian pa ai, pian sudah salah sudah. Pian bahari salah sudah. Pian jangan lagi nih diturunakan ke anak. Bila pian mengaku pian abahnya, disah kena kawin nih. Kada sah jua hukum agamanya. Ke anak pian tu bezinah pulang dulu laki bini, karena kada sah nikahnya, abahnya kada ada abahnya ini. Jadi kayapa pang guru? Pian lari kepada naib. Kadi naib nang menikahakan. Nah, jadi naib anggap ni abahnya kada tapakai itu. Imbah cuma resikonya tu anaknya kena. Pian lain abah ulun kah? Jadi jar abahnya, abahmu ai aku ni mulai dahulu, cuma abah ni bahari nakal. Mencoblos badahulu sebelum tanggal pemilu. Nah, tapi kita supannya kaitu haja. Ya kalo, apabila kita kada bepadah bahwasanya kita tagawi badahulu wan umanya nih. Nah, kena anaknya tu pas kawin, besasayangannya, bezinah tu uma anaknya tu, bezinah pulang. Sakaturunan ai lagi sudah salah tarus kita. Siapa kena dosanya nih? Abahnya, mamanya nih kada bepadah. Nah, itu bahayanya tu. Nah, urang murtad tu kaitu tu. Kada sah ditarima, kada ditarima lagi nikahnya sudah. Terus, dan wajib atas orang yang beriman itu selalu berpegang kepada ajaran Islam yang sempurna yang dibawa oleh Nabi dan para sahabatnya dan ulama salaf yang memang berpegang kuat dengan ajarannya, dan wajib berhindar, kita habisakan, sejauh-jauhnya daripada segala jamaah yang mencela agama dan apa yang dibawa oleh Nabi dan para sahabatnya dan ulama salaf dahulu, sebagaimana jar Nabi, "Inna bani Israil tafarraqat baina ba'da Musa salasan wa sab'ina firqatan kulluhum finnar illa wahidatun fil jannah, wa ba'da Isa isnaini wa sab'ina firqatan kulluhum finnar illa wahida," ila akhir riwayat. Sungguh kaum Bani Israel bercerai-berai sesudah meninggalnya Nabi Musa akan 73 golongan, maka semuanya di dalam neraka kecuali satu di dalam surga. 73 sabuting haja masuk surga, buhan Bani Israel. Dan sesudah Nabi Isa pang 72 golongan, maka semuanya di dalam neraka kecuali satu. Dan selagi akan bercerai umatku, jar Nabi, sesudah aku kepada 73 golongan, maka semuanya di dalam neraka kecuali satu. Maka Nabi ditanya, "Siapakah mereka yang satu itu, wahai Rasulullah?" Maka jar Nabi, "Yaitu aku dan sahabatku." Maksudnya orang yang sejalan dengan aku dan sahabatku, yaitu ahli sunnah wal jamaah. Kita nih, umat kita nih, umat Nabi Muhammad nih, jar Nabi, pecah menjadi 73. Nah, pacahannya nih, ini firqah sama masing-masing 73. Sabarataan jar Nabi masuk neraka kecuali sabuting haja. Siapa garang nang sabuting tuh? Yaitu jar Nabi kita, aku dan sahabatku. Maksudnya apa? Nang maumpati aku, maumpati sahabatku, itulah jar Nabi kita urang nang selamat. Artinya bila kita keluar jalur daripada kada maumpati Nabi lagi, kada maumpati sahabat Nabi lagi, maka berarti kita termasuk nang 72 nang kekal, nang bakalan masuk api neraka tadi. Nah, jadi kita, kaya apa kita handak supaya menuruti Nabi, kaya apa kita supaya menuruti sahabat Nabi? Tentu kita belajar, ya kalo, menuntut ilmu, kaya apa Nabi sembahyang. Allahu Akbar. Nah, sembahyang. Sembahyang kita ni sebagaimana sembahyang Nabi sudah. Amun nang Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya. Astagfirullah. Alhamdulillah, sudah sembahyang. Itu Nabi siapa dituruti? Nah, Ada nang sembahyang kada bauduan misalnya, kaya apa itu? Ada nang sembahyang misalnya, Allahu Akbar ja, berdiri wara, Allahu Akbar ja. Kadada rukuk sujudnya. Nah, jadi hati-hati kita. Jadi mau kada mau harus supaya kita kawa maumpati Nabi, balajar lawan guru, gurunya nang ini pulang balajar jua. Balajar jua lawan gurunya, gurunya tadi balajar lawan gurunya, gurunya tu balajar lawan gurunya, gurunya, gurunya. Nah, jadi kita nang kaina sampai jua lawan Nabi, walaupun kita jaka istilah kereta api itu gerbong terakhir, yang penting kita umpat jua. Tapi amun kita membaca buku pian di rumah, nah kada baguru, kalau-kalau tasalah. Nah, kalau tasalah kita mesti kita bila handak nang bailmu sesuai lawan Nabi itu balajar. Balajar lawan guru, nang gurunya itu balajar jua. Di mana pian guru balajar ilmu pian tah? Aku di Gunung Kawi jar sidin. Tahulah. 3 bulan aku bakhalwat, datang di situ malaikat Jibril jar. Nah, dustai sidin wara tu berarti ta. Jangan, hati-hati kita. Ya Allah, akhir-akhir zaman ni pian, akhir-akhir zaman ni pala banyak urang nang jadi guru padahal sakulah kada. Artis gin banyak jua nang mandadak jadi urang alim, ya Allah, mangaji hadis kada bisa, baapa kada, no, bapatua jua inya. Nah, jadi mun bagus tu kita memang jaka anu tu lah, betakun, pian di mana guru sakulah dulu? Ulun jar sidin di Darussalam jar. Nah, di mana anu pian anu, imbah itu ulun di anu, di anu, di anu jar. Nah, ya sudah, jadi kita umpat aja sudah. Baguru haja tu sidin, guru pian siapa nang terkenal, guru si anu jar sidin. Nah, ya. Hah? Lawan harus sama lawan guru tadi, guru ni kita sama tuh, kada balain lawan paguruan. Ada gurunya misalnya bila napa ngarannya tuh, belajaran, ya Allah, ada bibinian misalnya, oh, ini belajarannya bakadap, kada balampu-lampuan, bazikiran, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, sakalinya sudah sampai nang salah zikir nang ka-3000 sudah bapacul baju. Nah, mahamuk, la ilaha illallah, ya, bibinian ada di sebelah, pacul dinding barataan, ya, nang baputar-putar, nah. Sampai tagawi di situ. Ada nang bahari tu kisah tu lah. Nah, batianan bini urang. Bila sudah dalam nang paling afdal tu anaknya waktu bazikir. La ilaha illallah tu, la ilaha illallah, tagawi, nah. Bini ngini tagawi bini ngini, laki ngini tagawi ngitu, kada tahu lagi. Hilang ingatan sudah. Pana fillah ngarannya. Pana karena Allah sudah. Batianan. Nah, bangga binian tadi nah. Hasil daripada zikrullah, la ilaha illallah, la ilaha itu. Tapi kada tahu bini siapa nah. Imbah sudah urang 1000, 2000 baca zikir, tek jar gurunya matinya lampu. Jadi lain nah, nang pacul dinding. Dahulu ada kisah kaya itu. Nah, batianan. Kada tahu nang laki ini sabar ai. Nang laki ini katuju jua, kenapa ya? Karena ini hasil bazikir. Nang laki ini manu bini siapa kaya batianan jua bini urang jua sudah. Nah, nang kaya itu siapa nang malajari nang itu? Iya nabi lah, iya sahabat lah, kadada nang malajari kaya itu tuh. Ya lah, kadada nang gratisan tuh, kadada itu. Nang kita nang jadi bini kita ya nang kita nikahi tadi itu. Nang lain kada boleh. Kada boleh. Nah, itu aja sudah. Nah, jadi ada nang maajari misalnya itu. Nah, biar bazikir kah, biar salawat kah nang dibaca misalnya, tapi manyanyalahi, jangan diumpati. Itu berarti 72 nang termasuk ahli neraka tadi itu. Sembahyang kaya kalau misalnya kita ke masigit sembahyangnya, kayaknya ada guru nang melajari ke gereja sembahyangan. Umpatan jua situ, nya ada sembahyang wahini nang di YouTube-YouTube tuh macam-macam, pinanya kaya Islam jua padahal kada. Nah, jadi jar Nabi nang salamat itu sabuting haja. Urang nang maumpati aku lawan maumpati sahabat-sahabatku. Sahabat Sayyidina Abu Bakar kah, Umar kah, Sayyidina Utsman kah, Sayyidina Ali kah, siapapun sahabat Nabi, semuanya ini dapat bimbingan Allah Ta'ala sudah. Jadi kita, ulun jar maumpati Sayyidina Umar, iya, ulun maumpati Sayyidina Abu Bakar, iya, ulun maumpati Sayyidina Utsman, iya, barataan. Semuanya sahabat Nabi itu dibimbing. Jadi jar Nabi, maumpati aku atau maumpati sahabatku, itu nang selamat. Lain daripada itu jar Nabi kita, nah, hati-hati. 72 golongan masuk api neraka. Kemudian insya Allah kaina cabang iman yang ke-51, menegakkan keadilan. Kaina insya Allah di minggu akan datang, insya Allah. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaat ilmu diberikan Allah Ta'ala barataan. Selamat dunia wal akhirah. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.